Wel, Sul nesa, y parch Robert Owen Griffiths o Gaerdydd fydd yn gwasanaethu fan hyn. Nos Fawrth y côr fel arfer am 7 o'r gloch, ond am 10 o'r gloch y bore, astudiaeth feiblaidd yn y Tabernacl ym Porthcawl, a'r testun unwaith eto, Merched yr Hen Testament. Cofiwch am y noson gyrru yn yr Asioca nos Fercher am 7 o'r gloch. Os ydych chi heb roi'ch enw lawr, oedewch chi gysylltiad ar Gweinidog. Y ddrama nadolig leni yw y 3 gŵr doeth. Edrychwch yn y koinonia am amser yr ymarferion a pryd bydd yn cael ei gynnal fan hyn yn y Tabernacl. Felly y 3 gŵr doeth, ddrama nadolig. Nos Wener fan hyn, mae cyngerdd côr merched Ogwr. Nawr maen nhw yn ymarfer yma bob nos Iau, felly dewch i'w cefnogi nhw, a maen nhw'n dechrau am 5:30 wedi 6. A os ydw i'n cofio'n iawn, 5 punt yw'r tocynnau. Wel, bore coffi a ffair nadolig. Os oes na ddiddordeb, anewch chi aros ar ôl yr oedfa i cael siarad ynglyn â hyn os gwelwch chi'n dda. Cwrdd diaconied nos Lun, 5:20 am 7 o'r gloch. Wedyn mae un hysbysiad pwysig iawn fan hyn. Llongyfarchiadau i Richard a Felicity Cleves. Genedigaeth i Wyres. Sylvie, Jean, Bridget Cleves. Cymraes fach newydd, a llongyfarchiadau i David a'r teulu. Cofiwch y coffi ar ôl yr oedfa, a diolch yn fawr. Cewn i'r casgliad yn awr. O ddew ein tad newol at ysbytai, derbyn yr rhoddion hyn i waith dechnus ni. Ac wrth i derbyn o gael ei gofyn ti'r erbyn na yn y blwyddyn nhw, gan bod ni'n gofyn hyn o'r cynenwau gynhiniant y harfnw i Iesu. Bore da. Hyfryd gael eich cwmni chi unwaith eto. Ia, dwi wedi bod, fel mae'r rhain chi'n gwybod, yn Singapore am dridia, cyfarfod 3 diwrnod oedd o, gyda cyngor y genhadaeth fyd eang. Ac cyfarfod bwrdd y cwem oedd gyda ni. Ac y bore yma dwi am fyfyrio ychydig ar graffiadau o'r hyn ddigwyddodd yn Singapore, ond yn myfyrio hefyd ar Zacharias, reit? Gan bod ni yn ymlwybro tuag at gyfnod yr advent, o'n i'n meddwl tas ni'n myfyrio ar Zacharias y bore yma hefyd. Ond cyn hynny, gadwch i ni droi at Emyr Rhif 600. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger Ifron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch plygwch ger Ifron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw fe, lle
saif mae'n sanctaidd le. Distewch cans mae presenoldeb Crist, sanctaidd un gerllaw. Dewch cans gogoniant Crist ei hun, o'n cylch lewer chan gyrru. Ddefis a sanctaidd da, mae ei ysblander fyry. A wychus yw ei nerth, preswylydd mawr y berth. Distewch ans mae goniant Crist ei hun, o'n cylch lewer chan gyrru. Distewch ans mae nerth yr arglwyddion yn symud yn ein plyn. Iachau yn nawr, ei rhan o'i hosbeth glydd. Niwch distewch byd yn ein plyn. Mae chydig o gefndir cyn I mi ddod at y darlleniad y bore yma. Fyddwn ni'n darllen o Lyc benod 1 ac adnodau 67 I 79. Ond cyn y darn ono, can Secharias sydd gyda ni yma, lle mae Secharias yn moli Duw, wrth gwrs, oherwydd y plentyn Ioan Fedyddiwr, wrth gwrs, sydd I bod Gabriel felly wedi rhagfynegu hynny. Ond cyn y moliant, cyn y can Secharias, mae'r angel Gabriel, wrth gwrs, yn deud wrth Secharias y bydd Elisabeth yn dod yn feichiog gyda Ioan Fedyddiwr. Ac mae Secharias yn troi rownd a dweud, wel, sut all hyn fod ynde? Sut all hyn fod? Ydw I yn heneiddio felly? Alla I ddim credu y fath beth. Ac wrth gwrs, oherwydd bod o ddim yn credu hyn, mae o yn cael ei wneud yn fyd yn dydy. Hynny ydy, ers tan i'r plentyn felly cael ei eni, fydd Secharias methu siarad o gwbl. A felly dyna y cefndir I chi cyn y darlleniad yma. Ac wrth gwrs, wedi Ioan Fedyddiwr gael ei eni, mae Secharias wrth gwrs yn moli ac yn diolch. Ac felly dyna sydd gyda ni yma yn yr adnodau Lyc 1, 67 I 79. Dyma Secharias, tad y plentyn, yn cael ei lenwi ar ysbryd glân ac yn proffwydo fel hyn. Molwch yr arglwydd Duw Israel. Mae wedi dod I ollwng ei bobl yn rhydd. Mae wedi anfon i'n cryf i'n hachub ni, un yn perthyn I deulu ei was, y brenin Dafydd. Dyma'n union a ddawodd ymhell yn ôl drwy broffwydi sanctaidd. Byddwn ni'n hachub ni rhag ein gelynion ac o afal pawb sy'n ein cysau ni. Mae wedi trigarhau fel yr addawodd i'n cyndeidia ac wedi cofio'r ymrwymiad cysygredig a wna a hynny sydd gael yng Nghrist Iesu ei hun. Da ni'n cael yn atgoffa o'r darlleniad bore yma, y seiliedig
A'r hanes Zacharia. A dyn ni'n cael yn hatgoffa gan y geiriau sy'n cael ei adleisio yma. Bendigedig fyddo'r arglwydd Duw Israel oherwydd y mae wedi ymweld â'i bobl. Ia, ti'n ymweld â ni arglwydd. Ti wedi dod â golau i'r rhai oedd yn aros yn y tywyllwch, yng nghysgod angau. Ti sydd yn dangos dy drigaredd ac wedi cofio dy gyfamod sanctaidd am ni. I dywys sy'n traed hefyd ar hyd llwybr tangnefedd. Yn y byd yma sydd dan faich ar gyfwng ac wrth ennydd hynny sydd yn y fath ar gyfwng, dan ni'n meddwl am wlad sanctaidd, am y dwyrain canol, am Gaza, am Lebanon, yn meddwl am Taiwan, yn meddwl am Bangladesh, yn meddwl am Sudan, yn meddwl am Yemen, yn meddwl am yr Crain. Ydan, da ni'n ymwybodol o'r gwledydd hynny sydd mewn tywyllwch, lle mae cysgodion yn ymddangos yn hirach a'r ofn yn gafal. Ond gad i ni atgoffa'r addewid a wnes di, dy fod ti'n adnewyddu, dy fod ti'n dod â goleuni, dy fod ti drwy Iesu yn dod â cariad a gobaith i'r byd. Helpa ni weld dy oleuni yn tywynnu'n nghanol yn dryswch ni, i gerdded ar hyd llwybrau cyfiawnder, ac i rannu dy heddwch i'r hyn sydd wedi dorri yn deilchion o'n cwmpas ni. Ac felly rho y ddewrder i ni i rannu dy neges, i ddwasanaethu di heb ofn. Ia, gad i ni ddod â gobaith i'r blinedig, cyfiawnder i gwrthrymedig, gan mai ti sydd yn harwain ni drwy dy lan ysbryd. Arglwydd, ymdawelwn am ychydig yn awr i gyflwyno'n gweddiau personol i ti, y gweddiau hynny sydd yn pwyso'n drwm ar yn calonna a'n meddyliau. Neu yr pethau hynny da ni eisiau diolch i ti amdanyn nhw y bore yma. Da ni'n cyflwyno hynny i ti yn awr. Arglwydd bod i'n henaid ddangos mawl nid yn unig mewn gair, ond hefyd mewn gweithred. Trwy law sydd yn estyn i'r anghennus, trwy galon sydd yn madda, a thrwy fywyd sydd yn dangos fod Crist yn byw yn oni. A ni'n anesau at gyfnod yr advent, parato ein calonna ni i'th groesawu di. Teyrnasa yno ni. A bod i'n holl fywyd gannu dy enw, drwy gariad, gwirionedd a heddwch. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn hyddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, hwnele'r de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan eis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O gadwch i ni barhau drwy ganu am i'r rhif 196, 196,
Mae fy nghalon am mehedeg, unwaith eto i fyny fri, i gael profi o'r hen gymdeithas gynt fy'r hyngof a thydi. Mi a grwydrais aniel garw, heb un gradd o olau'r dydd. Ac yn y blaen, 196. Wel, wrth i mi ddewis yn hestyn heddiw, fe ddath yn haws o lawar oherwydd y testyn mewn golwg yma'n hyn, lyg hun, fe ddefnyddiwyd hwn wythnos yma gan ECOM yn Singapore. Ac fes i draw mewn cynhadledd, mewn cyfarfod bwrdd ECOM mewn gwirionedd. Ac chi'n gwybod be mae'r bwrdd yn ei wneud mewn gwirionedd ydy adolygu a gwerthuso holl weithgarwch ECOM, Cyngor y Genadaeth Fyd Eang, a gwneud penderfyniadau am strategaeth, prif rhaglenni ECOM a cymeradwyo grantiau. Felly mi oedd hi'n gyfarfod hir am y tridia o'n i yno. Ond rhywbeth
Mae yna gyfle i ni ymweld ag eglwys leol hefyd, a mae wastad pan dwi'n mynd i bethau cwem, mae yna gyfle i gyd addoli. Mae yna rhyw ymdeimlad bod ni gyd yn dod ynghyd, reit? Ac dwi'n anfon atoch chi y fan hyn y bore yma, y cwem yn anfon i cyfarchion o Singapore i ni yn fan hyn ac i'r undeb, wrth gwrs. Ond chi'n gwybod, beth sydd yn hyfryd ydy, yn y teulu yma o dros 40 miliwn o Gristnogion, mae gen ni un peth yn gyffredin. A hynny ydy'n ffydd ni, ond y cydweithio da ni'n wneud mwyn Crist yn cenhadaeth, ynddo. Bod ni yn cydweithio. Ac gathon ni gyfle i fynd i'r eglwys leol ar enw Grace Presbyterian. Mae yna lun ono fo. Nid yr un mawr, reit? Nid yr adeilad mawr, da chi weld, ond drws nesaf iddo fo yn fan hyn. Oedd hi 6 awr, oedd angen lift i fynd i wahanol lefydd yn yr eglwys yma. Ond, chi'n gwybod, mae'n dangos mor fawr ydy cynulleidfaodd Singapore yn ogystal. Ond un peth oedd yn fraint yn ystod yr wythnos diwethaf oedd bod y cwem wedi mynd ati i lunio chi'n gwybod datganiad ynghylch ar sefyllfa bresennol yn y Dwyrain Canol. Ac dwi'n gwybod os da chi wedi cael cyfle i ddarllen o, ond mae yna gopïa allan yn y cyntedd. Ond dwi jyst yn mynd i adrodd, mond 2 frawddeg yn fan hyn mewn gwirionedd. Ac yna yr adnod sydd ynghlwm â hi. Felly mae'r datganiad yn condemnio'r hyn sydd yn digwydd yn y Dwyrain Canol a bod angen gwneud mwy i wella'r sefyllfa dyngarol felly yng Gaza yn benodol, yn Lebanon ac yn y Dwyrain Canol yn ei gyfanrwydd. Mae angen gwneud mwy felly i sefyll ac i siarad dros yr hyn sydd yn digwydd yno. Ond dyma be mae ddeud i gyd-fynd gyda'r adnod. As Christians prepare to enter the seasons of Advent, we are reminded of its profound message of peace and affirmation of life. The sacred time calls us to be peacemakers in a world fraught with conflict and foster hope for a future where peace reigns. We hold firm in our belief that peace is possible through compassion and solidarity, even in the deepest division. Y condemnio mae cwem wedi wneud ar y sefyllfa, mae yna llygedyn o obaith yn does. A hynny oherwydd yn bod ni'n Gristnogion ynddo. Yn bod ni'n Gristnogion, mae yna ffordd tuag at heddwch. Ac yna maen nhw'n, wrth gwrs, yn clymu'r adnodau hyn sydd ar ddiwedd y darn nath ni ddarllen yn gynharach. Oherwydd mae Duw yn dirion ac yn drigarog. Ac mae o leini ar fi'n gwawrio arno ni o'r nefoedd. Bydd yn disgleirio yr rhai sydd yn byw yn y tywyllwch gyda chysgod marwolaeth dros dyn nhw, ac yn arwain ar hyd llwybr tangnefedd. Mae'r datganiad sydd yn cael ei wneud yn henw ni gyda llaw yn un cryf yn ddiflewyn ar dafod, ond yn gwbl anenghreidiol i sefyll gyda'n brodion a chwiorydd ar draws y byd, ac yn benodol felly yn y Dwyrain Canol. Ac felly gyda'r datganiad yma, mi o'n i'n edrych ar yr adnod mewn mwy o fanylder, ac wrth gwrs ynghlwm â stori Sacharias ynddo. Rydyn ni'n sefyll ar drothwy tymor yr Advent. Da ni'n gwybod hynny, oherwydd bod y teledu wedi dweud bod ni yn agos at y Nadolig. Felly bod y rhain trio gadw i trimmings yn yr atig am wythnosau eto. Ond mi ydan ni yn ymlwybro tuag at yr Advent. Ac mae hwn yn gyfnod o ddisgwyliadau. Yn gyfnod o ddisgwyliadau yn dydy. Yn gyfnod i baratoi'n calonna ar gyfer dyfodiad Crist. Ac mae'r Advent yn atgoffa ni hyd yn oed yn yr eiliadau tywyllaf yn hanes y byd. Bod goleini bob amser yn trechu'r tywyllwch ynddo. Bob amser. Bob amser. Yn ein testyn ni heddiw mae Sacharias, tad Ioan Fedyddiwr, yn canu can o fawl ar ôl bod yn fyd am fisoedd.
Mae'n datgan gwirionedd dwfn am drigaredd Duw a'i gynllun i anfon goleuni i'r byd. Ac wrth i ni ddechrau'r advent, mae geiriau Zacharias yn herio ni i gamu mewn i oleuni heddwch. Dyma sydd yma. Heddwch y gall Crist yn unig ei roi ynde. Ond gadwch ni fyfyrio ar y gân yma felly. Can, ia, neu mawl, neu gweddi hefyd mae'n cael ei alw, neu magnificant mae'r eglwys yn ei alw fo. Ond da ni'n edrych ar dawelwch a chan Zacharias gyntaf. Tawelwch a chan Zacharias. Chi'n gwybod, mae rhaid ni sôn am gefndir Zacharias yn gyntaf. Da chi'n gwybod mi oedd o'n offeiriad. Yn un oedd yn gwybod y gyfraith i ddewig felly. Oedd o'n ddyn ffyddlon. Ond roedd ganddo fo draffaeth credu mewn rhai pethau. Enwedig pan oedd o'n sôn am wyrth neu rhyfeddod felly. Ac felly pan ddodd Gabriel lawr a deud, gwranda, mae Elizabeth yn mynd i fod yn feichiog. A dweud, hold on, pardon? Sut allaf hynna fod? Sut allaf hynna ddigwydd? Ac felly, ido Gabriel wrth efo wedyn, wel, oherwydd bod ti'n mynd credu, fydd i di methu siarad rwan tan i Ioan Fedyddiwr gael ei eni, ynde. Dydy tawelwch ddim wastad yn beth drwg. Reit, dwi'n pwysleisio hynny. Mae tawelwch yn gallu bod yn anifyr weithiau, mae'n gallu bod yn anghyfforddus, ond diolch wastad yn beth drwg chwaith. Oherwydd yn y cyd-destun yma, mi gafodd Ioan Fedyddiwr amser i fyfyrio, ynde. Amser i fyfyrio ar y sefyllfa. Dwi'n cofio yn yr ysgol, goelwch chi beth, o'n i'n hogyn drwg yn yr ysgol. Wedi ysgol gynradd, reit? Dwi'n cofio fi'n gael ffrau, reit? O'n i'n blwyddyn 6 ysgol gynradd, reit? Bod i'w bod o well. Cofio taflu pensel a draws y dosbarth. Mewn ymatab i rywun arall yn taflu rhywbeth ataf fi gyntaf, gai ychwanegu hynny, reit? Ond cofio taflu pensel a draws y stafell a dyma'r athrawes yn gweld fi'n gwneud. A dyma hi'n deud, dos i'r gornol. Dim siarad, ti'n mynd i alos o fanna'n dawel, a hynny am awr. Reit? O'n i'n am awr yn cael deud dim un gair. Ac yr hyn ddwedodd i wedyn, ar ôl yr awr yna fo drosodd, wyt ti di dysgu dy wers rwan? Ynde? Bod y tawelwch yna ac ymneilltuo i'r gornol i fyfyrio ar fy sefyllfa yn ddigon i mi ddeud, wel, oce, na i ddim hynny eto, de. Isio dysgu gwersi o bosib. Dyna mewn ffordd sydd gyda ni, gyda Zacharias yn fan hyn, yng nghyd-destun chydig bach mwy eithafol o bosib. Ond yn y cyd-destun yma, allwch chi ddechmygu misoedd o fethu yna'n yr un gair, ynde. A phan gafodd o ei dafod yn rhydd, felly, o'r diwedd, beth oedd ei eiriau cyntaf o? Wel, wrth gwrs, nid cwyno, ond mynd ati i foli Duw, ynde. Hawdd iawn sef wedi dweud, wel, ti wedi cymryd yn llais i am fisodd, pam ti wedi gwneud hyn? Sef wedi gallu'n hawdd iawn deud hynny, ond na. Nath o fyfyrio ac moli Duw, ynde. Mae Zacharias yn torri allan i ganu can o obaith a phroffwydoliaeth, gan ddatgan trigaredd, tyner Duw a dyfodiad Crist. Ac felly, y gwersi'n fanna i ni ydy bod Advent yn gyfnod i oedi. Cyfnod i oedi sydd yma, i fyfyrio a pharatoi, ynde. Yn union fel gwnaeth Zacharias. Mae ei dawelwch yn atgoffa ni i dawelu yn calona ac i'w rando ar llais Duw. Ac mae ei gan yn atgoffa ni ymatab i ffyddlondeb Duw gyda mawl ac ymddiriadaeth. Ond mae'n i'n dweud bod tawelwch ddim wastad yn beth drwg. Mae yna gyfnodau lle mae o'n ychwanegu at densiwn reit anifyr hefyd. Ac yn hyd-destun y datganiad yna ath ECOM, pwyslais sydd yna ganddyn nhw'n deud bod Cristnogion
wedi bod yn dawel rhy hir mewn ymatab i'r hyn sydd yn digwydd yn y dwyrain canol ynddo. Chi'n gwybod, ond dwi yn grediniol ac oedd y cwem hefyd yn datgan hyn. Gobeithio fod y tawelwch hynny yn gyfnod o fyfyrio, oherwydd dydy cyfnod o tawelwch ddim yn para'n hir. Fel yn hanes Zacharias, paratoi, i broffwydo, ond i sefyll ac i leisio hefyd yr anghydfiawndera sydd yn digwydd yn ein byd ni. Ond o fwy na hynny, i sefyll ochr yn ochr am brodyn a chwiorydd ynddo. Yn ail, mae'r goleuni wedyn yn dydy yn torri trwodd. Chi'n gwybod, ges i daith ar yr awyren o 16 awr i gyd. Dyna faint o'n i ar yr awyren. Sydd ddim yn bell iawn, tasach chi'n mynd i Solomon Islands neu Samoa, mae'n dyfrig di bod yn Samoa. Oedd o ar yr awyren lot mwy na 15 awr, allai ddeitha chi. Ond ar yr awyren, yn teithio gyda'r nos hefyd, so oedd pawb wedi rhoi y blains i lawr, y llenni i lawr. Ac oedd y lle'n hollol dywyll ynddo. Lle'n hollol dywyll. Neb yn gwybod os oedd y haul wedi codi. Oedden ni'n gwybod pa amser oedd hi, lle oedden ni. Ond tan i un person jyst agor y llenni na i weld chydig bach. Ac wrth wneud hynny, wrth gwrs, goleuni'r haul yn torri drwodd ynddo. Hyd yn oed drwy'r ffenest bach yna, yn llenwi yr awyren. Ac wrth gwrs, o wneud hynny, o pobl yn dweud, mae'r goleuni allan, mae'r haul wedi gwawrio felly. So, un arall yn codi'r ffenest, ac un arall, ac yn y diwedd, chi'n jyst yn gweld bod y lle i gyd wedi goleuo. Mae o'n mond yn cymryd un person. Un person i rannu'r goleuni, ynde. Un person i rannu y goleuni. Fel bod y goleuni'n torri drwodd. Da ni'n dda iawn yn cael llenwi yna, ond mae angen i ni agor nhw. Fel bod pawb yn cael profi'r goleuni hynny yn y byd ni. Mae'r advent mewn gair dyfodiad y goleuni ydi o. I fyd sy'n dywyll. Iesu fel yr haul sydd yn codi ynddo. A mae Zacharias yn siarad am Iesu fel yr haul sydd yn codi. Yn dod â gobaith iachad a chlirdeb i'r rhai sy'n byw yn y tywyllwch. A meddyliwch am beth yw y tywyllwch. Mae'n drysu ni weithiau, hyd yn oed yn codi ofn arno ni. Ond pa mae'r goleuni'n torri drwodd, mae popeth yn newid. Dyma mae Iesu yn ei wneud ynddo. Mae'n datgelu'r gwirionedd, yn chwalu ofna ac yn dod â llawenydd. Nid yw'r tywyllwch yn ennill. Mae'r adnod hon yn cydnabod realiti'r tywyllwch. Y dydd o ddefaint sydd yn y byd ni. Ond mae hefyd yn cyhoeddi'r gwirionedd hyd yn oed yn fwy. A'r gwirionedd hynny yw goleuni Crist i bob un ohono ni. Ac yna y llwybr at heddwch. Yr adnod y fan hyn ydy bod o'n goleuo llwybr ynde, i'n traed ni, yn goleuo llwybr heddwch i'n traed ni. Ac dydy goleuni Crist ddim yn ymwneud â chysur yn unig, na goleuon llwybr, mae'n ymwneud â chyfeiriad ynde. Mae'n arwain ni at gyfeiriad penodol felly. A dydy Iesu ddim yn hachub ni o'r tywyllwch yn unig, ond mae'n arwain ni tuag at rhywbeth gwell. Dydy heddwch nid yn unig yn ddiffyg gwrthdaro mewn, mae o'n bresenoldeb cyflawnder ynddo. Cytgord a bendith Duw. Daeth Iesu'n harwain i mewn i'r math hwn o heddwch, sef heddwch gyda Duw wrth i ni gael yn cymodi trwyddo. Heddwch oddi mewn, ni'n hunan, yn bersonol,
wrthyn ni ymddiried yn ei addewidio no, ac yna heddwch gyda'n gilydd ynddo. Dyna chi 3 math yr heddwch y fan arwan. Heddwch gyda'n gilydd wrth i ni fyw mewn cariad. Rhywbeth sydd wastad yn hyfryd gyda Ecwem ydy bod ni'n cofio, mae'n amser wastad ar bob cyfarfod i rannu straeon yn gilydd. Beth sydd yn mynd ymlaen yn eich gwledydd chi ar y funud? Oherwydd, drwy wneud hynny, da ni'n gallu gweddio dros yn gilydd, da ni'n gallu ymatab. Mae Dyma'r yn ei chael un ofnadwy o anodd ynddo. Dydy Eglwys Dyma'r methu bod yn bresennol gyda Ecwem ar hyn o bryd, oherwydd mae'n anodd iddyn nhw adael o wlad ynddo. Mae'n anodd iddyn nhw matab i bethau. Maen nhw mewn rhyfel cartref gweidlyd ag anodd iawn. Yn yr un peth, mae yna tensiynau yn codi yn Taiwan ynddo. A hynny rhwng China a'r Unol Daleithiau a Taiwan yn y canol. Eto, y gwrthdaro'r militariaeth yma yn mygu yn brodi'r chwiorydd ni sydd yn perthyn i Ecwem. Mae'n un peth yn y Pasiffic hefyd. Pan dyn ni'n meddwl am newid hinsawdd yn benodol hefyd, mae yna fygythiadau yn fanno. Chi'n gwybod, mi rydyn ni'n cael yn galw i gerdded llwybr heddwch. Rydyn ni'n cael yn galw i'r goleuni. Ac o wneud hynny, da ni'n gallu cario beichiau yn brodi'n chwiorydd hefyd. Mae Zacharias yn atgoffa ni nad yw heddwch yn fan lle rydyn ni'n ei ddarganfod ar yn pen yn hunan. Bod ni'n darganfod o gydag eraill ynddo. Mae'n lwybr rydyn ni'n cael yn harwain iddo fo. Ac yng nghyfnod yr advent mae Iesu'n yn gwahodd ni i ddilyn ei oleuni. I adal iddo ef yn harwain ni. Iddo fo arwain yn traed ni, yn harwain yn agosach at ei heddwch perffaith o. Ac felly yn cyfnod yr advent yma, wrth i ni gyrraedd yr advent rwan, rydyn ni'n cael yn gofyn i gamu mewn i'r goleuni yma. Gamu mewn i'r goleuni, i fod yn gludwyr goleuni a heddwch yn byd ni. Yndi, mae can Zacharias felly yn atgoffa wirioneddau pwerus. Mae trigaredd Duw bob amser ar waith. Mae ei oleuni o bob amser yn codi ni, ac mae ei heddwch o bob amser o fewn yn cyrraedd ni. Gadwch chi ni weddio. Dad Nefol, da ni'n diolch i ti am dy drigaredd tyner di. A'r goleuni da ni'n gael yn Iesu Grist, sydd yn disgleirio yn tywyllwch ni. Ac wrth i ni ymlwybro yn awr at ddechrau tymor yr advent, helpa ni gamu mewn i tholeuni di, ac i ddilyn llwybr heddwch. Traws newidion calona ni ac arwain ein traed, mwyn i ni adlewyrchu dy gariad i'r rhai o'n cwmpas ni. Arglwydd clywyn gweddi ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadwch i ni droi at yn hemyn olaf, sef 844, 844, Efengil Tangnefedd o'r rhed dros y byd, a deled y bobloedd i thlewir chi gyd, na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodir i'w gilydd fod dynion pob oes. Ac yn y blaen, 844. Dros y byd,
rhyfel, ond rhyfel yr o. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydda gyda chwi o'i. Amen.